Ah. Kon tanyoe petani nyoe. Peugah jeuet keu petani hana mangat, tapi sama kan jeuet keu petani. Lôn jeuet keu petani, ku Inggris ka trok. Subhanallah. Belanda lé kujak. Itulah mungkin perbedaan petani milenial ngon petani jameun. Jeuet keu petani. Nyoe na nyang tanyong bunoe kan. Eh, Ustaz, ho neujak, neujak u kubon. Neujak u kubon kok ngon pesawat. Itulah petani milenial. Kon. U kubon meunan ngon pesawat. Nyan petani jameun. Petani jinoe dumpo trok. Ya. Lagèe tanyoe. Takalon tanoh mantong, Thailand keu saja. Betul. Arti jih semangat pertanian nyoe memang harus digerakkan kembali. Jeuet keu petani. Ya kan? Ku kaya. Amin, insya Allah. Ku sejahtera. Amin, insya Allah. Jadi harkat martabat petani di dulu. Amin, insya Allah. Semangat petani. Jalan ngon groe-groe. Dek gadoh takheun nyoe, takheun jih lah laku. Padahai peluang untuk hidup lebih mapan ada di petani. Hana tanyoe deuk harus tapajoh nyang dari pula lé petani. Betul. Hanjeuet ta-download, seutanyoe deuk ta-download dari handphone diteubiet gurèe. Siap, siap, siap. Tapajoh burger diteubiet dari handphone. Hanjeuet, ya. Mandum dari hasil petani. Pertanian. Maka jih, jeuet keu petani, insya Allah senang, kaya raya, masuk surga. Amin, insya Allah. Amin. Semangat petani, petani, insya Allah.